Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Иштта вай дийцар дуьйцуш вахьа дохуш дара вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу дийцаршкахь болуш болу пайданаш хьаэца тавфикъ лойла вайна. Иштта Журайж вуьйцуш вахьа дохуш дара вай, Журайж вай хьалха ма-варра, Делан гергара стаг ву, тӀаккха хаза нехан санна Далла Ӏибадат деш дика стаг ву иза. Юха цуьнан нана йоху, и ламаз деш волуш, оцу нанас: «ХӀай, Журайж», – олий, мохь туху цуьнга. ТӀаккха и Журайж шен ламазехь волуш, цо ойла йоккху, я олу цо, тӀаьхьа дуьйцур ду вай иза: «Я АллахӀ, хӀинца сан ламаз ду, соьга мохь бетташ сан нана ю», – олий. Жоп ло ша шен нанна, я шен ламаз кхидӀа, шен ламаз тӀевирзина, ламаз чекхдаккха ша аьлла. Цигахь болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, цо шен маттехула элира иза, ша ламазехь волуша, я шен даг чохь элира иза аьлча, цхьаболу Ӏеламчу наха цо шен даг чохь аьлларг ду хьан гучудаьккхина аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, церан динехь а, ламазангахь а цхьа хӀума ала вистхила йиш йолуш хилла аьлла. Иштта хила а тарло иза, хӀунда аьлча бусалба дин, хӀара ислам дуьххьара доьссинчу хенахь хьуна юьххьехь, тӀаккха ламазехь а вистхилча ламаз духуш ца хилла, цул тӀаьхьа Къуръан чуьра аят а доьссина, тӀаккха ламаза, совнах дош аьлча духур долуша, аяташ а диссина, иштта дихкина иза. Аркъам кӀант Зайдас боху: «كنا نتكلم في الصلاة», шаьш ламазангахь долчу хенахь хьахила, дӀахила, могӀа тӀехила, схьахила, цхьа оьшуш хила долуш долу хӀумангахь олуш дара шаьш. «حتى نزل قول الله عز وجل: وقوموا لله قانتين», бохуш хила долуш долу хӀай аят сийлахьчу АллахӀ Дала доссадаллалц. Шу АллахӀана Дала боху, шу ламазангахь дӀахӀитта, дис ца хуьлуш дан. Ламазангахь кхин совнах къамел ма де аьлла, ламазера арахьа кхин къамел ма де аьлла. «فأمرنا بالسكوت», оццу аятехь кхуьнга омра дира дис ца хиларций, ламаз чуьра доцу къамел дуй, и ца дарций. «ونهينا عن الكلام», ламазера арахьа долу къамел дан тхоьга нахьи дира аьлла. ТӀаккха иштта муха далахь а, цо и олу, юха, «فأقبل على الصلاة», шен ламазан тӀе а вевзий, иза нанас шен тоьхна болуш бу мохь а, цуьнан жоп ца ло-кх цо. «فانصرفت», и нана оьгӀазвоьдий, дӀайоьду тӀаккха. ТӀаккха эццахь болуш болу пайданашах пайда. «وهل أخطأ جريج حينما أقبل على الصلاة ولم يجب نداء أمه؟» Эццахь хаттар ду тӀаккха. Цо гӀалат даьккхиний, цо шен ламаз тӀехь висар, шен нанна дуьхьал жоп ца даларца аьлчи, тӀаккха Ӏеламчу наха боху, гӀалат даьлла цуьнан цигахь. ХӀунда, «لأن طاعة الوالدين», да-нанна дика хилар, «مقدم», хьалха даьккхина ду хьуна, «على صلاة التطوع», суннат ламазел. Муха хета шуна? Суннат ламазел хьалха даьккхина ду да-нанна муьтӀахь хилар. «حتى بعد الشروع فيها», ламазан хьо чувелла валахь, нагахь санна хьо суннат ламазангахь валахь, тӀаккха эццигахь и ламаз суннат дара, амма хьан нанас хьоьга хьоьца гӀуллакх Ӏоттаделла, хьоьгара цхьаъ эшна далахь, муха далахь, эцу нанас хьоьга мохь бетташ балахь, хьо суннат ламаз деш ву, ткъа нанас хьайга мохь беттачу хенахь, эцу нана, ахь хӀун боху, сан ладогӀуш ву хьуна аьлла, дуьхьал жоп далар важиб ду боху. Муха хета шуна, оццул чӀогӀа леррина ду бусалба динехь а да-нана а. Фард ламазангахь ма чекхвалий жоп ло боху хьоьга, хӀунда аьлча фард ду иза. Амма суннат ламазангахь, и суннат ду, хьан нанас хьоьга тоьхна болуш мохьна дуьхьал жоп далар важиб ду хьуна. Цундела суннат, важиб улле нисделча, важиб хьалха доккху ахь. Юха хьан жоп делла, юха хьайн дан деза ламаз юха дийр ду хьан. «وهنا يظهر فضلان عظيمان». ТӀаккха эццахь цхьа ши дозалла гучудолу вайна. Цхьа ши дозалла гучудолу, цхьаболу сахьабаша ма-аллара, и Журайж Ӏабид вара иза, хаза нехан санна доккха Ӏилма долуш, аьлчи, Ӏибадат доккха долуш вара иза. Дела, Далла муьтӀахь хиларехь чӀогӀа дика лай вара иза. Амма Ӏилма Ӏамийна вацара иза. И Ӏилма долуш хиллехьара аьлла цхьаболу сахьабашкара асар еана, цо шен нанна жоп далар хьалха даккха хуур дара цунна. Цигахь эццахь Ӏилма Ӏамийна ца хилар бахьана долуша, иштта жоп ца делла цо. Аьлчи шиъ дозалла гучудолу-кх вайна. Аса дийцарехь, хӀинца вай хьаэцна долуш долу дийцарехь, хьалхарниг хӀун ду? فضل العلم. Ӏилман дозалла. И Ӏилма моццул деза ду. И Ӏилма ахь Ӏамийчи, эцу Ӏилманца хьайн дахарехь, и Ӏилма доцучул а кӀезиг, Ӏилма доцуш волчо дохучу гӀалаташ дохучу хенахь, хьо хьан Ӏилма Ӏамийна хилар бахьана долуш, ахь гӀалат доккхург ца хилар. Эхь деш хила долуш долу Ӏибадат, эхь муха до хууш, муха ала деза хууш, мичахь юкъара вала мегар ду хууш, массо а ма хууш, эцу Ӏибадатца до ахь, эхь Ӏилма Ӏамийчи, хьайн Ӏибадат. فضل العلم, Ӏилман дозалла гучуделли вайна цигахь. ДӀадаханчу хьехамехь, оцу Ӏилман дозалла дийцира аса, цхьа жимма иштта хӀокху юьртарчу наха, делахь, сайн доьзал вахийта веза аса аьлла, нах меттахбевр бацара те аьлла. Хьавеара шиъ бер далош, хӀо йоккхачу Ӏаллойлахь, ши бер далош, хьабаьхкира, иштта кийгаш туху нахаш, и кийгаш тоха хьал ду-кх вайниг. Молодецаш ду вай. فضل العلم. Цхьа дозалла ду шуна, فضل البر. ШолгӀаниг, шен да-нанний дика хилар дозалла хьагойту цигахь. Шен да-нанний а дика хилар хьагойту цигахь. فبالعلم يعبد العبد ربه على بصيرة. Ахь Ӏилма Ӏамийна хьо валахь, оцу Ӏилма Ӏамийна волуш волчу оцу лайно шен Ӏибадат до хьуна, и Ӏибадат ша муха дан деза хаьаш. И муха дан деза хаьаш до цо Ӏилма Ӏамийча Ӏибадат. وينجو من المهالك, цхьацца гӀалат даларх, къа даларх, и стаг хӀаллакван тарлуш хила долуш долу хӀуманах, и стаг дакъаза валий, Делан оьгӀазлонна кӀел ваха тарлуш хила долуш долу хӀума, неӀалт кӀел ваха тарлуш хила долуш долу хӀуманах шех кӀелхьара волу иза, хӀунда Ӏилма ду цуьнгахь. Цуьнан Делан Элчано неӀалт аьлла меттиг хаьа, Дала неӀалт аьлла меттиг хаьа, хьарам дерг хаьа, жоьжахатин кхерам белла къа муьлхарг ду хаьа, ялсаманин чу ваха хӀун дан деза хаьа, Ӏилма ду цуьнгахь. Цундела иза а ша муха ваха веза хууш, тӀаккха ша хӀун лело деза хууш, шен дахарехь иштта чекхволу иза. ويفر من الفتن, хьан динех вогӀуш хила долуш долу хӀумаш дуй, фитнаш дуй, оцарах а вада воду иза, вада хаьа цунна, вада воду иза. ХӀунда аьлча Ӏилма ду цуьнгахь. Ша мичахь генавала веза хаьа цунна, мичахь саца веза хаьа цунна, ша мича ваха веза хаьа цунна, ша мича ваха ца веза хаьа цунна. Ӏилма ду цуьнгахь. Цундела Ӏилма иза а чохь са долуш хила йолуш, я Дала кхоьллина хила йолуш йолчу хӀуманах тенах таръер ярахь, эцу лайне цуьнгахь долуш долу Ӏилма, Дала кхоьллина хуьлуш Делан халкъах цхьанах таръеш хилча, тенах таръер ярахь аьлча, цхьана Ӏелам стага аьлла-кх, хьо ларве, хӀара лай шен ларвелахь аьлла, именно хьуна тӀе цхьа Дала малик хӀоттийча, и малик адам сурт хӀоьттина, даим хьоьца лелаш хилча, оцунах тардийр дара шен аса аьлла. Ӏилма, хьан Ӏилма. Цундела и Ӏилма доккха хӀума ду иза. Доккха беркат ду иза. ويعلم أهله. Иштта Ӏилма Ӏамийначо шен доьзална Ӏилма Ӏамадо. ХӀара мегар ду олу, хӀара мегар дац а олу. ХӀара Делан оьгӀазвоьдуш боху бу шуна, хӀара шайга хи ма далийталаш де олу. Хьалххийтти ламаз деш де олу, жамаӀатехь де олу. Тасбихьаш дохуш дуй шу олу. Ара йолуш хила йолуш йолу йоӀ дӀахьулъелла яц а бала хуьлу цунна. Иштта шен кӀентий гӀо деш бу хаьа массо а хӀуманна а, цаьрга Ӏилма Ӏамадайта гӀерта иза. Вай санна дийшина ца Ӏаш. وبالبر ويدعو إلى الله, кхин тӀе шегахь долуш долу Ӏилманца а АллахӀе кхойкху цо и нах. АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкху цо нах. Къуръане кхойкху цо уьш, суннате кхойкху цо уьш. Оцу Ӏилманца хаза нехан санна кхин лакхе яккха йиш йоцуш, кху дуьнен чохь доккха беркат хьаоьцу цо. Аса хан дӀа ма яьлла, хӀинца аса хӀун Ӏамор ю, суна хӀун Ӏемар ду олий цхьаберш. Ӏад Ӏа хенаша, телевизор хьалха, кхидолчун хьалха, эрна яй ай уьш. Дукха баккхий нах байна вайна арахь, вай долчу хенахь, 70 шаренга ваьлларг вайна. Кулле даӀва исламе чекхъяьккхина дӀавоьдуш. Муха хеташ шуна? 60 шо кхаьччаш бар дуьйш. Шен ният долуш верг а, и Ӏилма дезаш верг а, и шен дин довза гӀерташ волчун цуьнан хан яц. Иза дӀа а воьдий, цо Ӏамадо шена. وبالبر, хьалхара дакъа и дара, ши дозалла дуьйцуш дара-кх вай, вайн цхьа гучудаьлла хила долуш долу. Ӏилман дозалла, шолгӀаниг, да-нанна дика хиларе цуьнан дозалла. ХӀунда аьлча и шен да-нанна дика хиларца, шен да-нанна муьтӀахь хиларца, царна дика хиларца, и лай кхочу хьуна АллахӀ Дела реза хиларе. Муха хеташ шуна? АллахӀ Дела реза ву хьайна лаьа хьуна. И АллахӀ Дела хьайна реза хила лаьа хьуна, хьайн да-нанна дика хилийла. والجنة, ялсаманенга кхочу хьуна хьо хьайн да-нанна дика хилча. فرضا الله في رضا الوالدين. Хьадис юкъара хьадаьхна дешнаш ду уьш. АллахӀ реза хилар, иза хьан да-нана хьуна реза хиларх тасаделла ду хьуна. Аллаху акбар. Ойла йо иша. АллахӀ реза хилар, хьан да-нана хьуна реза хиларх тасаделла ду хьуна. وسخط الله, АллахӀ Делан оьгӀазло, في سخط الوالدين, иза хьан да-нана хьуна оьгӀаздарх тасаелла ю хьуна. Муха хета шуна? Да-нана шен реза динарг вуй, и АллахӀ Дела реза вина цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шеца ширк ма делахь аьллачу хенахь, шолгӀа улле тоьхна ду иза, шолгӀа хьадалийна ду цо иза, кхин ламазаш дар, марханаш дар, закаташ дар, джихӀад дар, массо а хӀума дар, хӀетте а шолгӀа хьадалийнарг шайн дай-нанойшна дика хилалаш. Шайн дай-нанойшна дика хилалаш, цаьрца кӀеда-мерза хилалаш, церан дош ларделаш, цаьрца комаьрша хилалаш, бохуш, АллахӀ Дала оцу улле шен ширк ма де аьллачу хенахь, цу улле хӀоьттина ду да-нанна дика хилар. Цундела Делан оьгӀазло ю шен да-нана делхош волчун, цо тоба дина шен хьал нис ца дахь, Делан оьгӀазлон кӀелахь ву иза. Дела реза хила ву шуна шен да-нана реза дан гӀерташ верг а. Да-нана дӀадели, делахь сан да-нана дийна делахьара, да висина тӀе хьадисанах тасавелла, и сайн Дела реза ву къахьоьгур ма дара ас аьлла волчунна кхаъ бу шуна. Хьан да-нана дуьнен чу дӀадаларх, царна дика хилар дӀадолуш да дац хьуна. Хьо дийна мел ву. Хьо дийна мел ву, царна дика хиларх ду хьуна нагахь санна хьан да-нана дуьнен чохь дацахь, царна доӀанаш дар. Царна тӀера сагӀина хӀума ялар. Веллачун тӀера сагӀина хӀума еш дӀа ца кхочий, схьа ца кхочий, цхьа хабарш юьйцу тхо. Кхочуш шуна. Делан дуьхьа ахь делчхьанна, веллачун тӀера сагӀа дӀакхочу хьуна. Цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь. СагӀа далар. Ницкъ кхачахь сагӀанаш дахар, буьйцу сагӀа даккхар, миччу хенахь сагӀина хӀума кховде, сайн ден-ненан тӀера сагӀина аьлла, дӀакховде. Цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь. И да-нанна дика хиларх ду хьуна иза. Иштта, иза да-нана дика хиларх ду хьуна, хьайн дена, нанна даимахь доӀанаш дар, царна тӀера сагӀина хӀума ялар, царна тӀера хьаьж дехкийтар, дихкина дацахь, я царна тӀера Ӏумрат дехкийтар, тӀаккха, кхин хӀун ду, церан цӀарах, масалан, цхьа садакъа жария, бусалбачу нахана юкъадиллина хила долуш долу сагӀангахь, маьждиг деш, сайн ден-ненан тӀера сагӀина аьлла дакъа леций ахь, хьуьжареш леций ахь, я Ӏилма Ӏамош волчунна, сайн ден-ненан тӀера сагӀина аьлла, тхо жайнаш ийций ахь, суна хӀун хаьа тхо. ТӀаккха муьлхха цхьа дика болх бе ахь, я хи далий ахь, я цхьана гӀу яьккхий ахь, цхьа дика болх бе ахь. Иза эцна юкъадогӀур ду хьуна. Иштта да-нана дика хиларх ду хьуна, хьайн ден-ненан гергарлонаш ахь кхидӀа лардар. Хьан ден доттагӀа ву. Хьан ден доттагӀчуьнца гергарло леладо-кх ахь. И дукха веза хьуна. Цуьнан оьшуш, хӀун оьшу хьажа хьо. И волчу зиярате а воьду хьо. Цуьнан накъост хуьлу-кх хьо. Муха хета хьуна? Хьан ненан гергара цхьа доттагӀа ю-кх. И хьайн нене санна а ларий, цуьнан тӀе а хӀуттуш, цуьнан хӀун оьшу хьожуш, даимана дӀакхоьттуш хуьлу, иза хьан да-нанна дика хиларх ду иза. Цундела хьан да-нана дуьнен чу дӀадаларх, и цаьрца долуш долу дика хилар дӀадолуш дац. Иштта хьайн ден-ненан тӀера нагахь санна церан марха миснехь, царна тӀе марха декхар, иза иштта юкъадогӀур ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазаллица кхузза доӀа дина-кх, шен да-нана ша дийне а волуш, шен да-нана дуьнен чохь даха а даьхна, я да ваьхна, я нана яьхна, я ший цхьаьний а даьхна, и да-нанна дика а хилла, и шиъ реза дан гӀерташ къа а хьегна, иттех Дала шена геч ца дина волчун сийсазаллица доӀа дина-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хета хьуна? Хьо дийне а волуш, хьайн да-нана реза а ца деш, хьайн да-нана реза а ца деш нагахь санна, тӀаккха и хьан да-нана хьо дуьнен чу дӀадаьллехь, я нана, я да, я цаьршинна цхьаъ дӀадаьллехь, тӀаккха Делан Элчано доӀа дина-кх хьуна сийсазаллица. Аллаху акбар. Уьццул чӀогӀа ду шен да-нанна а дика хилар, цаьрца къинхетаме хилар, цаьрца комаьрша хилар. Цундела бу вай шортта шайн дай-наной белхош, шортта кӀентий бу. Шайн дай-наной юьхьӀаьржа хӀиттош. Церан цӀе, оцу юьртарчу нахана, шайн гергарчу нахана, шайн лулахь-кулахь церан цӀе яйина лелаш. Валлахи, дика бохург бац царна. Делан оьгӀазлон кӀелахь бу уьш. Хаза нехан санна, оцунах тоба а дина, шайн хьал нисдина, юха шайн дай-наной хьаста а хьаьстина, цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг цара нис ца яхь, Делан оьгӀазлонна кӀелахь бу уьш. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Шен оьгӀазлонах АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Иштта цхьана дийнахь Журайжа мах тоьхна, цо жоп ца делча, нана оьгӀазлонна дӀаяхара. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي. ШозлагӀа еана иза. ШозлагӀа еана, иштта: «ХӀай Журайж», аьлла, мах туьйхира, Журайжа шен ламазангахь вара юха. ТӀаккха юха а элира цо юьхьа санна: «Я АллахӀ, ламазехь ду, шен ламаз ду, шен нана ю мах бетташ». Юха а шен ламаз чекхдаьккхира цо боху. Ламазан юкъара ца велира иза. Муха хеташ? КхузлагӀа еара цуьнан нана. Иштта юха кхузлагӀа еанча мах беттара. Оцо мах беттара, ахо юха шен ламаз тӀехь чекхвелира иза. ТӀаккха нана оьгӀазъяхара цунна. АллахӀу акбар. Нана оьгӀазъяхар боккха боху иза. فقالت, оцу нанас оьгӀазъяханчохь доӀа дина хиллера цунна: «اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات، وجوه المومسات». Я АллахӀ Дела, кхалха ма ве ахьа шен кӀант, зина деш хила болуш болу боьха зударш церан яхьашка хьажжалц, аьлла доӀа дина хиллера цо. АллахӀу акбар. Шен нана шена оьгӀаз а яхийтина, цуьнга доӀа дайтар моццул боккха кхерам бу, тӀаьхьа вай дуьйцур ду иза. ХӀунда дина хиллера цо къаьсттина, иштта оцу боьха зударшка яхьашка хьажжалц вала ма валийта ахь шен кӀант аьлла. لأن الإنسان, хӀунда аьлча адам ма, цо Ӏибадат хӀунда до? Фитнашах ларвалархьама. Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманашах ларвалархьама Далла Ӏибадат деш ма ву иза. Ша хӀаллаквен хила долуш долу хӀуманашах кӀелхьарвалархьама Далла Ӏибадат деш ма ву иза. ТӀаккха нана ша оьгӀазъяхийча, эцу нанна лиира, и ша ларлуш волчу хӀумане кхача лиира цунах. Цундела аьлла хиллера цо. ТӀаккха а пайда хаттар ду, Дала ва цо шен доьзална дина долуш долу доӀанна Дала жоп лур ду те аьлча, хьатман боху Ӏеламнаха, шеко яц цу тӀехь. Нагахь санна хьан нана оьгӀазъяхна цо хьуна доӀа дахь, нагахь санна хьан дас хьуна оьгӀазвахана, хьо цунна Ӏеса а ваьлла, кха цунна муьтӀахь а ца хилла, цо хьуна доӀа дакх, Дала эцу доӀанна жоп луш ду хьуна. Эцу нанна жоп делира хьуна, хӀунда аьлча, хӀунда делира Дала? Цхьана агӀор бакълуьйш ма яра иза, бакъо ма яра цуьнгахь, нана ма яра иза. ШолгӀа нана яра иза, вукху бакълуьйш мохь тоьхча, цунна жоп дала дезаш, цкъа а жоп ца делча, шозлагӀа жоп ца делча, кхузлагӀа жоп ца делира цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу дас-нанас дина хила долуш долу доӀанна жоп луш хилар билгалдаьккхина вайна шен къамелехь. ثلاث دعوات مستجابات. Кхо доӀа ду шуна аьлла, кхо доӀа ду шуна, Дала жоп луш. Муха хеташ? Дала жоп ца луш дуьсуш дац и кхо доӀа. لا شك فيهن аьлла Делан Элчано тӀечӀагӀдина, цхьа а шегахь шеко йоцуш. Дала шен жоп луш кхо доӀа ду шуна. Хьовсалаш. دعوة المظلوم, хьалхарниг. Ахь цхьанна зулам а дина, ахь цхьанна харцо а йина. Юха эцу, и мазлум ву, хьо золим ву тӀаккха, хьо золим ву, и мазлум ву. Эцу мазлумо, ахь шена зулам динчо, хьуна оьгӀаз а вахана, Деле валхий-кх хьо. Деле доӀа ди-кх цо хьуна. Цхьаъ и доӀа ду хьуна. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла даим, дукха хьадисаш даьхкина, цхьанне зулам а дан, хьайна цхьанне доӀа ма дайталахь. Оцо дина хила долуш долу доӀа, оцу доӀанний АллахӀан юкъахь цхьаьллиг цхьа а пардо дац хьуна, АллахӀ Дала жоп луш ду хьуна цунах. Кхечу хьадисехь, оцо дина хила долуш долу доӀа, шен зулам хиллачо дина долуш долу доӀа, ткъайсса гина, ткъайсса санна чекх Далла хьалха, Далла хьаладоьдуш ду шуна и доӀа. Оцо чӀогӀа кхерам бу, адаман зулам дар, адаман харцо яр, хӀунда аьлча цо дина хила долуш долу доӀанашна, Дала вукхо дина доӀанашна жоп луш долу дела. ШолгӀаниг хӀун ду? ودعوة المسافر. Хьанал болуш болу некъ, хьарам долуш долу хӀуманга араваьлларг а юкъа ца ваийту, амма шен бох эцна воьдуш хилийла иза, я шен сом даккха, хьанал ризкъ даккха балха воьдуш хилийла иза, я цхьа зиярате воьдуш хилийла иза, я шен доьзал шен Ӏа вахана цхьацца кехатан, я цхьана дарбан, цхьана хьарам ца хилчхьанний, цхьана некъа араваьлла хила волуш вара. Оцу юкъа муххале а вогӀур ву, хьаьж дехка араваьлларг, Ӏумрат дехка араваьлларг оцу юкъа вогӀур ву. Иштта хьанал болуш болу некъ аьлла тӀетуху вай иза. Иштта некъа араваьлла хила волуш волчо, и шен некъахь юхаваьлла, цо дина долуш долу доӀанашна Дала жоп луш. Муха хета шуна? Асхьабаш даиманна шайн цхьа сахьаби, шайн цхьа накъост цхьа воьдуш шайна тӀе а гуллой доӀанаш делахь, юха валлалц шайн доӀанаш делахь олуш хилла. Цундела новкъа волуш волу стаг, цуьнга шена доӀа де ала деза. Цо дина долчу доӀана жоп луш ду аьлла, Делан Элчано чӀагӀдеш аьлла долчу кхаа доӀанах шолгӀа хьахийна ду иза. КхоалгӀаниг хӀокху тӀе даккха гӀерта вай хӀинца тӀаккха. ХӀара ду вайн дезарг. ودعوة الوالد على ولده. Дас, аьлча, оцу юкъа нана а йогӀур ю. Оцу дас, нанас шен доьзалхочунна оьгӀазло хилча дина хила долуш долу доӀа ву. ОьгӀаз а йоьдий, оцу дас, нанас, Ӏала аьлчи, Ӏала аьлчи, цуьнан оьгӀазлонца дина доӀа хуьлу. Ӏала аьлча. Цуьнан тӀедина доӀа аьлла, эр ду-кх вай цунах. Ицца кхечу риваятангахь аьлла, тӀаккха оцу дас, нанас оьгӀаз ваханчохь царна луьйш дина хила долуш долу доӀанна бен ца ло те Дала жоп аьлчи, и хаттар кхоллалур ду-кх вай аьлла, цундела Делан Элчано кхечу хьадисехь, иштта долуш долу хьадисехь кхечу текстангахь, кхечу кепара аьлла: «ودعوة الوالد لولده», аьлла. Дас, нанас шен доьзалхо дукха везаш, цуьнан дика доьхуш дина хила долуш долу доӀа ву аьлла. ТӀаккха шиъ и текст хьаеа вай. على الولد، للولد. Оцу оьгӀаз яханчунна дина доӀа ву, оцу оьгӀаз яхана а доцуш, вуьш цуьнан диканна дина хила долуш долу доӀа ву, ший доӀа ву а, хӀо юкъа далийна ду, и ший агӀо дина хила долуш долу доӀа, оцу дас, нанас Дала шена жоп луш ду. Кхетарий вай? Цундела чӀогӀа ларвала везаш, аса нехан санна ларвала везаш боху иза. وفيه, тӀаккха хӀокхахь вайна хӀун гучудолу хӀокху хьадисехь аьлча, تنبيه, вайга само йойтуш боху. Вайга само е боху. Хьайн хьал муха ду хьажа боху. Делахь со сайн деца, ненаца муха ву те? Ва, аьлла. وتحذير للأبناء, доьзалшка, йоӀарий, кӀентий, беа йоцучу доьзалшна хаза нехан санна белла боккха кхерам бу хӀокхахь, царна само йойту, على أهمية إرضاء الآباء, и дай, наной уьш реза бар, и чӀогӀа коьрта хӀума хилар билгалдо оцу хьадисехь. وضرورة برهم, царна дика хилар иза хила йиш йоцуш хӀума ду иза. ТӀаккха وضرر إغضابهم ولو قليل, мел кӀеззиг долуш долчу хӀуманна а, и хьайн да-нана оьгӀаздахийтарехь болуш болу кхерам, зе а, зулам а, ша дерриге иза а билгалдолу цигахь, хӀунда аьлча цо дина оьгӀаз ваханчохь цунна доӀа доккху, тӀаккха сан хуу хила тарлуш долу дела. Мел кӀеззиг делахь аьлча, тӀе хӀунда тоьхна? Дера тоьхна, Дала Къуръан чохь уфф а ма ала хьайн нанна хьалха, я хьайн дена хьалха, уфф а, вайх, ой, вай, бохуш, ну, цхьа, хӀинца тӀаьххьара тӀекхуьуш долу берий, къаьстина ду и хӀума тхуна. Хьаввала аьлча, дӀаввала аьлча, беза буш, беза буш. Дас аьллий, дӀаэккха. Нанас аьллий, дӀаэккха. Уфф а ма ала. АллахӀ Дала хьо кхоьллина волчу хьан Дала уфф а ма ала боху. Муха хеташ? الحذر من الدعاء على الأبناء. ТӀаккха хӀинца доьзалшна хьакхетам хьабелла вай, и дай-наной ларбан безар, уьш оьгӀаз ца бахийтар, царна муьтӀахь хилар, церан хӀума, царна лаьаш долу массо а хӀуманна хьалхара хилийтар. И дӀадолу, хӀинца дай-наношка беш кхерам бу хӀара хӀинца. Дай-наношка беш кхерам бу. Оцу дай-наношка царна хаа деза, шаьш оьгӀаз ма бан, хӀинца цхьа вастар волуш ма ву цунна. ХӀинца вастар волуш ма ву цунна. Цунна баккъала а хьо оьгӀаз ван ахь цунна цхьа доӀа дарх, баккъала а цунна гӀо буха лаьаш ма вацара. Оцу собар ца тоьъна хьоьгахь. Нераш ца тоьъна хьоьгахь, цхьана собар ца тоьъна, хьан оьгӀаз ван гӀовгӀа еш хиларх, Дала хӀаллаквараг аларх, и хӀаллакхила дӀавала лаьаш ма вац и да. Цхьана а дена лаьара ма дац и шен доьзалхо хӀаллакхилла, вала а велла дӀавала. Я сийсаз хилла дӀавала. Шен оьгӀаз ваханчохь, шен ийман ца тоьъначохь аьлла цо иза. Амма и аьлчи, цуьнан а жоп дала кхерам болу дела, дай-нанойшка кхайкхам бу. Ларбалар шайн доьзалшна вочу агӀор доӀа дарх, ларбала беза уьш. فكم من أولاد, мел хийла доьзал ву, أغرقوا وحرقوا, ша лийча ваханчохь хи чу вахана, ша цхьана ваханчохь ваьгна, ومزقوا, я ша цхьана ваханчохь акхарош виъна. ХӀунда? بسبب دعاء آبائهم وأمهاتهم عليهم. Хьалхо шен нана оьгӀаз яхийтина, я да оьгӀаз вахийтина, цара дина доӀа бахьана долуш. Муха хеташ шуна? Ойла йиний аша иза белхаца? Хийла хи чу бахана вай, хийла беги вай, хийла мича бахана ца хууш хили вай. Хила тарло боху кхо. и дай-наноша гӀуллакх доцуш дина хила долуш долу доӀа бахьана долуш, оцу доӀан Дала жоп далар бахьана долуш хӀаллакьхила. Цундела ахь оьгӀазваханчо ахь дӀааьлларг, ахь эхь хьайн доьзалхо хӀаллакван тарлуш ву, цундела ларвала везаш ву, чӀогӀа шен доьзалхониг арахь ларвала везаш ву. ومن هنا جاء إرشاد النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, нийса некъ билгалбоккху вайна хӀокху хьадисехь. ХӀун боху Элчано, عليه الصلاة والسلام, сийлахьчу АллахӀ Дала Элчанан лорах дӀадахар лойла вайна. Валлахи, цуьнан васеташ, цуьнан суннаташ вай хьаэцахь вайна беркат доцург, беркат хир ду-кх, ша дерриге цхьа а зе хир дац вайна, диканиг хир долуш ду шуна. Элчано хӀун боху? لا تدعوا على أنفسكم. Шайн догӀанашна вочу агӀор доӀа ма делаш. Хьайна хьайна доӀа ма делахь, вочу хӀуманца. Хьайна сийсазаллица, я хьайна дакъаза валийла со. Дала хӀаллаквойла со. ХӀун а дина, хӀун а дина. Суна хӀун, иза оьгӀаз баханчу вахта. Ва шен-шен доӀанаш дара. Иза цхьаболчу нахе нисло иза. Цкъа хьайна хӀуниг доӀа ма де. Хьайна цхьа бала тӀебеъний, хьайна цхьа хало деъний, إنا لله وإنا إليه راجعون. Хьан Дала цхьа зуьйш ву-кх со цхьана дика балхана. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу, я АллахӀ Дела. Собаре хила веза со алий дуй? Хьо гуттар а оьгӀазвахана, валлахӀи, ламаз эца, валлахӀи, гуттар а хьекха, гуттар а шалвала, цхьана лийча ду шен хьайна, цхьа жима паргӀат вала хьуна. Хетий хьо цхьа хьалха хийца, цхьа кхечахьа дӀагӀо. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оьгӀазваханехь тхуна охьа, я хи тоха, шалло боху вай. Цундела оьгӀаз эхар дика дац. Тахана онкологаш ю вайн хаза нехан санна. И онкологаша, и дукхах йолуш онкологаш вай оьгӀазъяхуш. Вай вешан, вай Далла тӀе бохбилла ца хаарна, Дала вай зуьйш хилар, дикий, гӀо, хало, гатто, сингаттам, бала кху дуьнен чохь хир буй вайна хаахий, вай хьелаш Делаца йолуш йолу юкъаметтиг вай дӀанисъярна, вай тӀаккха стресс ца вуй довлий, собар ца той, хьелий довлий, хьо оьгӀаз ма вахханехь карцахь йолуш ю онкологи. Шайна луъучу лоьре хаьттича шайна, дукхах долуш долу бахьана цуьнан, и адам стрессовый состояние хилар, и адам оьгӀаз эхар, цуьнан чам бар, и цуьнан тхьона ненуш, и цуьнан ца тоар бахьана долуш хуьлуш ю боху. Хетий? Цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оьгӀаз ма эха, оьгӀаз ма эха, оьгӀаз ма эха баьхна вайга. Собаре хила веза. Далла тӀе бохбелла беза. АлхьамдулиллахӀ, массо а хьолехь Далла бу хастам. Дала зуьйш ву-кх со. Дала тӀе оттаделла кхара суна. ИншааллахӀ, со собаре хила ву, хӀокху балех сайна пайдехьа хьовзур бу аса хӀара бала. Сайн пайдехь муха хьовзур, хьайн тӀе бен бала сингаттам дера хьовзур бу, Далла тӀе бохбилларций, собаре хиларций. ولا تدعوا على أولادكم. Шайн доьзалшна а вочу агӀор доӀанаш ма делаш. Вочу агӀор доӀанаш доху дуьйцуш дерш. Хьайн доьзална оьгӀаз ваханчохь вочу агӀор доӀа ма де цунна. ولا تدعوا على أموالكم, я шайн даьхненна доӀанаш ма де, царна гӀониг волуш. Масалан, машен хьала ца летта. Цхьана тела хьадаьлла хир ду, я чохь бензин ца хилар ду, я цхьа хӀума юкъаелла хир ю. Делан неӀ летта хилийла хьуна, хӀун а дина хьуна де, сийна цӀе хьаллатийла хьо, хьо чохь воьдуш лаьтташехь Дала жоп делла, сийна цӀе хьаллатахь цунна тӀаккха. Хьоьх летта тӀаккха. И ма ала: «إنا لله وإنا إليه راجعون», ала, Далла тӀе бохбелла Ӏамий вай. Бахьана хӀун ду, хьажа, дӀанисчахьана дӀанислур йолуш ма ю, эчиг ю, пластмасс ю, хӀокху цхьа хӀума гал ма яьллина, юйгӀий. И хӀума хаа деза, оьгӀаз эха ца веза. Хьайн даьхненна доӀа ма делахь. Вочу агӀор. لا توافقوا من الله ساعة. Шу ма нислойла, шаьш оьгӀаз дахана шайн доӀа дарх, шайн доьзална тӀехь дуьхьал доӀа дархий, я шайн даьхнешна дуьхьал доӀа дархий а, шу ма нислойла, эццу сахьти чу АллахӀ Дала шен жоп луш долу. Ден чохь АллахӀ Дала жоп луш цхьа меттигаш ю. Эцу юкъа а нисделла, Дала шайн доӀанашна, эцу вочу агӀор дина хила долуш долу доӀанаш дарий, эцарна жоп даларх ларлолаш, فيستجيب لكم, Дала эццахь дина долуш долу доӀан тӀаккха шун жоп делла, тӀаккха шу хӀаллакьхила там бу шуна, я шу доьзалш хӀаллакьхила там бу шуна, я шу даьхни хӀаллакьхила там бу шуна. Цундела хӀокху матто чӀогӀа зе догӀу хаза нехан санна, ларбан ца хиъчул тӀаьхьа. Амма ахь ларбинчул тӀаьхьа, нийса некъа тӀехь, нисбинчул тӀаьхьа, хаза нехан санна пайда бу, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Ассаламу.